Sao nó không nổi chứ, trực tiếp. Trực tiếp thôi chứ. Có rồi hả? Đấy, vậy mà được.